Governu prevee orsamentu 270.000 ba reabilitasaun no manutensaun edifísiu sentrál Palásiu Governu. Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa informa asuntu ne'e hafoin halo aprezentasaun tetu orsamentu iha revizaun Komité Orsamentu iha Sala Auditóriu Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili, iha segunda-feira ne'e. Aprezenta orsamentu adisionál balun hodi prevee orsamentu iha Ministériu Prezidénsia Konsellu Ministru nian, tanba presiza halo mós reabilitasaun ba edifísiu sentrál Palásiu Governu, ne'ebé durante tinan barak ona la halo manutensaun. Entretantu, prevee orsamentu ne'e iha parte tolu, ida atu halo reabilitasaun ba manutensaun edifísiu sentrál Palásiu Governu, ne'e ho valór dolar 270.000, ba dívida eletrisidade nian, ho montante millaun 1.500.000, no interlokutór ba kampu mina Greater Sunrise nian, ho valór 250.000, ne'e iha adisionál nian. Aleinde ne'e, iha mós jestaun balun ne'ebé sira halo separasaun ba jestaun utilizasaun edifísiu nian, inklui ba Parlamentu Nasionál. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.